Черкесск дначважвитӏ. Швымш бзита, хвду ззыгӏбауа арадиоздзыргӏвчва. Алитература анйараква радионатра джвыквхӏцӏитӏ. Йахьчӏва йшвзадгӏагалыз арадионатра ари апрограмма акӏвзыршауа йпоэма Гача Мухӏамад йсуратква йгӏалхӏхыз йхпахауа тшцӏвара йазалхӏхитӏ. Швгӏаздзыргӏвы ауи. Архыз апсыхӏва сурат бзипӏ, йшызбазла, Агача Мухӏамад йгвы йтаз йырхъйатӏ, ари ашӏыпӏа йапамаз абазан абзигьи ачвгьагьи ауат йырнйатӏ. Пхынтшуарагьи гъынхьчӏвачӏва къвмыльгьи рчхӏумца апсыхӏва йтанцӏуан хӏапхъанчӏвиква зны йапщылаз рылахь ашындаг рлахӏумца, агвымхарагьи йзапшагылыз абзкьны. Ари апсыхӏва ахабарква бзаркӏвапӏ, хӏа хӏыжвлара йырхӏваркӏвитӏ йахьчӏвагьи, ауыгьи хӏахъазла кӏара йапсаркӏвапӏ, йгӏахӏгвалашвитӏ ауатква ансимшгьи. Агача Мухӏамад Архыз йазигӏвыз йсуратква зымгӏвагьи сара йсгвапхитӏ, бзибарата ауи Архыз йазикӏыз йсуратквала хӏйыргвыргъьауа йхӏйырбитӏ. Архыз атшшара асуратгьи йгьгвымхам, Агача Мухӏамад йгӏапсара йахвпӏ, араъа йныкъваз хӏуагӏа рыхъаз йгьгӏвымам, ари апшдзара хӏуагӏа рпшдзара йапшпӏ. Йгӏайауныс йылшитӏ Мухӏамад апшдзара, йымч аквхъахитӏ ауи гӏайырбарныс, ауи зынгьи дгьамайжьастӏ уыжвгӏандзара, ауи дгӏабзазитӏ апшдзара аныс. Архыз атшшарагьи апшдзара йадамыгъапӏ, ауи магӏныта йаму гӏахӏнарбитӏ, згвы йту апшдзара йбзазарала дмысапӏ, багъьата йгӏвыцӏгӏвыс сагӏара нкъвигитӏ. Багъьата йгӏвыцӏгӏвыс сагӏара нкъвигумца дынхитӏ-дынцӏитӏ Агача Мухӏамад, багъьата йгӏвыцӏгӏвыс борчква найырхъумца дшвырхъитӏ ауи дгӏахьымшвауа йзаман. Архыз ахвгӏахвтырта сурат джьащахъвапӏ, Агача Мухӏамад йгвапхара ацпӏ, ауи сшазхъвыцуа йгьгӏалахушым ахъва, ауыгьи хӏара хӏбзазара йахацпӏ. Ахвгӏахвтра акӏвдыршитӏ хӏуагӏа алата, мачӏ-мачӏ йнадрыскӏитӏ абзахара ауыс, абзирахара адыркӏылитӏ жвлата, йдымрыцхныс ахъаз пшдзата йаларцӏарныс. Апсы днадрыскӏитӏта абза йгӏайыхъитӏ, араса акӏвпӏ йшацӏасу хӏуагӏа рпны, йлауцӏаз абзира йбагӏвитӏта йгӏайыхитӏ, арыгьи адырцӏабыргхьаз абзкьны. Агача Мухӏамадгьи йбзирахара хӏуагӏа рыгвква йыртата йынкъвыргуштӏ, сара йазхъасцӏитӏ Мухӏамад йбзибара, йсуратква йрылата хӏа хӏпны йгӏанхуштӏ. Сгвы йгьтыцӏуам Теберда апсыхӏва адзын, ауи Агача Мухӏамад йсуратпӏ, сгвгӏанаграквакӏ азысхӏвуштӏ ари азын, ауыгьи дара йсурат гӏальаматпӏ. Адзыгӏв йгӏахъшвалитӏ ацӏлаква рбыгъьгӏважьква, йцӏамышвкӏвалуа зныкӏдза алагъьла йнацӏцӏитӏ, адзыгӏв ахъахьла йгьаъахым агӏвазква, адзыгӏвгьи аладз йашӏырпшы йцкьахитӏ. Амзагӏвцӏлаква йгӏархъпшылитӏ ащхъа хърыпхра, ауат ртакъвалыртаква сыжвла йчвыпӏ, мачӏ-мачӏ йгӏакӏыцӏцӏитӏ ацӏла чвапщква рыбра, ауатгьи ужвы абан дзынчгӏвыча ршвыпӏ. Гвы гӏахӏтитӏ хӏара агӏамта амгӏвайсра, ауи хӏйырбитӏ Агача Мухӏамад, йгӏабитӏ хӏадзныта Теберда хӏангӏайра, йзапшцӏасу тшызнакӏылуа азаман. Наркыт хӏва гьахьызпӏ асурат зсыргъарыз, Агача Мухӏамад дамайчуа йгӏвытӏ, дъайыз каста дсабиркӏвата дъахъвмарыз, акыт магӏныта йаму гӏайгвынгӏвытӏ. Йырдыртӏ ауи Осетия шабгула, акыт йазгӏайхьу гьмачӏгӏвым бара пшра, акыт швкъакъапӏйа ахабарква йпшдзула, акыт гьуызгӏауашым датша зджьара. Агача Мухӏамад йызнымкӏва даъан, Осетия йсуратква гӏанйыршатӏ, ауасамца ауыс дашӏамсуа далан, гӏапсара щарда ауи йчва йтйыршатӏ. Къарча-Черкес апны дъатанхаз сквш щарда шасатинкыту гӏалхӏкӏгӏапӏ ужвыгьи зны, ауи дашӏпшлун дашӏамсуа каста йуарда, йаргьи ауи дазынадзатӏ хӏа хӏпны. Арыгьи Мухӏамад йсуратква йрыуапӏ, Квыртатин псыхӏвапӏ ахьыз йшихӏвауа, арыгьи Мухӏамад йгӏайдахӏвыз йрылапӏ, сапшитӏ ауи йанугьи йгӏасгвынгӏвуа. Асин зхъвынгылу абыхъв ащапӏыла йнахъвагӏахъвауа амгӏва збитӏ абан, ауи тшараутӏ анахь адзыгӏва тшпыла, Осетия абжьыцкьаква йхъыргӏван. Агача Мухӏамад араъа дныкъватӏ, Осетия апшдзараква дырпшуа, Агача Мухӏамад араъа дныхӏватӏ, ари ашӏыпӏа дара йгвапхауа. Йымрыдзуата ауи йсурат йгӏанахчатӏ ауи йгвы йтшуз йлахӏвараква зымгӏва, йамрыбжауа ауи йсурат йгӏахӏнахӏвхитӏ, дзызхъвыцуаз ауи дыквылпхьадза мгӏва. Датша сураткӏ «Акъыльлагӏвчва» хӏва йахьызпӏ, Агача Мухӏамад йхъатала йгӏвытӏ, ауи йазахӏхӏвуш ари хӏгӏвыра йацызтӏ, Агача Мухӏамад дгӏахӏгвыннаргӏвыпӏ. Акъыльлагӏвчва хӏара йхӏнарбитӏ хыгӏвхъачва, бергьльыпӏ хӏва хӏыхъаз йырмагӏну ауат, йхӏызгӏайитӏ пхызла, хӏалазтынгьи ачва, Анчва йырквнайыргатӏ ауат джьанат. Дчӏвапӏ Ярошенко, Кърым Сокъвалгьи дгылапӏ. Аныгьи Хетагуров шйакӏву гӏбитӏ, ауат зымгӏва аршӏыйара йапщылапӏ, уызшӏпшуаш агӏвычӏвгӏвыс агӏара нкъвыргитӏ. Уишӏпшуашта дгӏвыпӏ Агача Мухӏамадгьи, йсуратла йгӏайырбаз йаргьи дгьгӏайхьсум. Хӏдуней арыпшдзитӏ Мухӏамад йхӏвырматгьи, йшицӏасхаз апш баргвыракӏгьи дгьацсум. Тшпхӏагӏапӏ ари асурат дызлапхьаз хьзыта, Агача Мухӏамад йгӏапсара адпӏ, араъагьи йакӏвшитӏ ауысква дзныта, агӏважьра рыцӏа дхънахитӏ Мухӏамад. Йсурат гӏаншатӏ сквш 57 дыртата, джьащахъвакӏ пшдзакӏ гӏайырбарныс йтахъын, дынхун ауи ймурадквала дкӏвыршата, атшпы дыззынадзушыз йгвы ахъын. Атшпы хӏагӏапӏ, ауаъа мгӏвакӏгьи гьхъалуам, ауи ахъахь цӏла бабаквакӏ гӏайитӏ, гӏвычӏвгӏвыс зыхьзу ауыла дгьызгӏалбгъалуам, пстхӏва гӏважь тшытмытквакӏ ажвгӏвандла йгӏацӏцитӏ. Адзыгӏв аквтшумца алагъьла йымгӏвайситӏ, зны йцкьапӏ ауи, датшазынгьи йхъващыпӏ, гӏвычӏвгӏвыс йпхьадза йынасып дазайситӏ, гӏвычӏвгӏвыс йпхьадза дабакӏра йтахъыпӏ. Адзыгӏвлас Мухӏамад йсуратпӏ ауыгьи, сгвгӏанагараква азалсхныс йаквнагапӏ, Агача Мухӏамад йгӏахӏайхӏвхитӏ ужвыгьи, йсурат йгӏаныцӏуа амагӏны щардапӏ. Адзыгӏвлас йара щтракӏ йтагыл йцумца, ахӏахъв дуква апнафгӏумца йырбжьыстӏ, ауат зтагылу ащтра цӏолахумца ахӏахъвква йгӏапшӏагылуаз щаквнарыстӏ. Йхъырцӏатӏ адзыгӏвлас ацхӏаква йапшымкӏва, адзы ауатла йхъыситӏ ауагӏа, йанжвгӏвакву йгӏатыгӏвритӏ адзыгӏв йызнымкӏва, йгӏакӏылцӏуа ала йтанацӏитӏ къаугӏа. Йгьгӏаншушым йгӏашӏазрысуаш абзахара, ауи ауаса Анчва ду йгӏайшатӏ, йхӏмыргвымхауа йхӏырбзазапӏ апсабара, ауаса Мухӏамад йсурат йахӏватӏ. Сапшитӏ акыт ахъахьла аташвамта, Агача Мухӏамад зны йгӏвыз йсурат, ауыгьи сара сгвы йгӏаталтӏ ашвата, йгӏасыланацӏахтӏ йсчвыдзыз агъайрат. Йгӏанхаз анурква абыхъвква йгӏархъыситӏ, атдзаквкви ацӏлахъыквкви гӏадыркӏкӏитӏ. Зпсы тыцӏуа амш акыт пшдзачкӏвын йгӏахъыситӏ, ауи мачӏ-мачӏымцара йкӏвадахитӏ. Ари йахъысуа амшгьи уыса щардан, акыт апны уыс аъамкӏва йгьгӏаншум. Ахшхьан гьнамдзазтӏта йгьгӏадрымцалхстӏ ажвгварта, псы зхъу заджвы дпӏатӏауата йгьубум. Дкыт бзазагӏвта дгӏамгӏвайситӏ Мухӏамадгьи, дырзычпатӏ акыт уысква зымгӏвагьи. Анчва йгӏайыйттӏ насып пшдзагьи рахӏматгьи, дырзынайырдзатӏ йдахӏвра пшдзаквагьи. Сапшитӏ София ацхӏашвы ахьыла, Агача Мухӏамад ауи йнапӏхьыла йшигӏвыз сара йнашвасхӏвхитӏ ахабар. Быжьгӏвы йнадзитӏ агвып йцауа йацыта, щхъаныкъвагӏв гвымшвазапӏ ауат зымгӏва. Ауат йнашвасхӏвитӏ ражва шгӏацӏымцӏс мцыта, ацӏабырг йащтапӏ йыквылпхьадза мгӏва. Зынгьи йгьмайрамызтӏ ащхъаныкъвагӏв йымгӏва, чхӏарали икърарли йгӏамидун ауи. Ахъыкв данхъалрыз йкӏкӏун ауи йлапшымгӏва, йаквшваз йджьайщун ауи йхӏвауи йчпауи. Йхӏвауи йчпауи йаквшвумца Мухӏамадгьи дырхъалтӏ хъыкв щарда йбзазара апны. Ауи дрынгӏалуан йуагӏагьи йзамангьи, дшрынгӏалуа ужвыгьи йгӏалскӏгӏуштӏ сара зқьны. Архыз йтагылу апшцӏа асуратгьи Агача Мухӏамад йхӏызгӏанйыршатӏ, щардапӏ са сыла йгӏацӏашваз аратгьи, закӏ рылымшвтуа абзазара йгӏахъшатӏ. Са йсыласхӏвитӏ агвара, абагъьара, са йсыласхӏвитӏ апшвыма дшынхагӏву. Йгӏайырагӏвацапӏ апшцӏа агьагьара, йлашарапӏ ажвгӏванд пстхӏва шытмытла йхъгӏву. Атдзи абори апшцӏа йтшкӏарагылапӏ, аныкъвкӏлагьи ашва пшдзачкӏвынта йщтӏапӏ. Арат зымгӏва абзазара йапщылапӏ, Агача Мухӏамадгьи йгӏайырбатӏ. Йсуратквала абзазара дазынхатӏ, Агача Мухӏамад йынцӏра дшабгаз ашвыгаква йызлахӏйырбуш дырзыпшгӏатӏ, йгӏайауыз, йылшаз ракӏвпӏ хӏара йхӏйырбаз. Йалахъвлитӏ ахьызпӏ асурат сызхъвыцуа, йгӏаншатӏ Агача Мухӏамад даншвы, даналага абзазара йырхъвыхуа, ауи йаналайцӏа бзазара хъвшвы. Абыхъв гьагьа йгӏакӏнылитӏ ахъващыра, абыхъв щапӏы аквпшыра алажжытӏ, йгӏабжьалитӏ псейспа акыт урам ачвщыра, автобусгьи акытла йгӏахъванчытӏ. Акыт йтабзазауа ркыт уысква йрылган, рунагӏва уысква псейспадза йдырхъйитӏ. Хъвлапынхъа пшакӏгьи ацӏлагӏважьква йрылсын, йымгвжважвауата адзын пшдза йанйитӏ. Аратква Мухӏамадгьи йгӏвылакӏ йрыцӏан, йалахъвлитӏ швыга пшдзала йанигӏвуаз. Дынхумцара ауи йызгӏалкӏгӏатӏ рыцӏа йара йхъатала бзита йгӏайгвынгӏвуаз. Абльагӏва абыхъв асуратгьи йсхънахитӏ, Агача Мухӏамад ауыгьи йгӏвытӏ. Абльагӏва тынчдза ахъвда ду амцӏнахитӏ, ауи йазысхӏваз сакъдза йаззыргӏвытӏ. Абльагӏва йалцӏитӏ адзынла ачвгьара, заджвгьи зарар йызнамхахуа йынцӏитӏ. Йамдырдзакӏва йазхъвыцитӏта ацкьара, абзира рыцӏа йаквситӏ, йхъанацӏитӏ. Ашвыгаквала йзыгӏарбатӏ ауатква, Агача Мухӏамад йсуратла йхӏватӏ йшырныкъвартаз араъа ахӏаджьратква, абльагӏва ашӏауацӏа йгӏатахатӏ. Абльагӏва зчважварквын йахӏвуш щардазапӏ, Агача Мухӏамад йхӏйырбаз хӏгвынхӏкӏылпӏ, ауи йахьчӏва хӏа хӏыхъазла йхъадазапӏ, ауи йахьчӏва бзибарала хӏазгылпӏ. Бибард Дольатгьари йсуратгьи пшдзата Агача Мухӏамад йгӏащаквйыргылхтӏ, гвыхътӏыла дадынхалтӏ ауи йнардзата, Бибард рхъада йсурат дгӏабзанаргылхтӏ. Бибард Дольатгьари гьмайрамызтӏ йуысква, щардан нахъ-гӏахъра хӏпны, швара-гӏваран дбзахун дамайчуа, азаман дапхънысуа, акыт ауи йызлайзыхчуз хъарапшран. Тшырхъмаштылхуаш ауи хӏуагӏа йахьчӏвала, дазгылапӏ йынхарала Мухӏамад. Йтахъыпӏ ауи йхӏваныс хӏара щардала, хӏгвы утазлуштӏ уа уамрыдзуа азаман. Бибард Дольатгьари йбзихара бзазуштӏ, хӏуагӏа азсакъуа ужвыгьи йынкъвыргуштӏ. Агача Мухӏамад йсурат хӏбжьы азуштӏ, Бибард Дольатгьари йлакта хӏнарбуштӏ. Бибаркт араъа йшчӏваз йсурат йаныта, Агача Мухӏамад йхӏйырбитӏ акыт, йхӏйырбитӏ ауи ауыла цӏабыргыта хӏуагӏа ртурых йгӏакъвихта йхчаз атшыт. Йгӏаладыргылыз атыдзква гьщардамызтӏ, араъа йгӏайыз ргвалаква щардан, ауат рбзахарагьи йгьцӏахӏкӏрым, йгьмайрамызтӏ, йшдырбзиуашыз рбзахара ргвква йыртан. Акыт йазхӏатӏ, акыт пшдзахатӏ йахьчӏвала, Агача Мухӏамад араъа дтапӏ, ауи дгьубушым ужвыгьи ахъаз дчӏвата, ауысква йырхъйауа ужвыгьи йщардапӏ. Йысквш 80 дызту ауи дгьазхъвыцуам, йыршӏыйара дазхъвыцитӏ йахьчӏвагьи, ауи йхачӏвква йара ужвыгьи йгьырхъвыцуам, йгьгӏайыдйыргылуам агӏащара зынгьи. Сыргыл, йауашзапӏ ужвы сара гӏашӏасга, Агача Мухӏамад йхабар салгатӏ, ауаса йгьсзашӏакӏрым апша йгӏасшӏасуа, ауи хъынхӏвуамца схъвыцраква нкъвнагитӏ. Йгӏайдахӏвргӏатӏ, ауи ужвыгьи дынцӏрагӏатӏ, йсуратква гӏаншарагӏатӏ йахьчӏвагьи, йбзихара йкыт анцӏра йакӏницӏарагӏатӏ, лашаразтӏ ауи йылапшмгӏва ужвыгьи. Сгӏарыквчважватӏ сара ауи йсуратква, йара дшгӏабзазуз гьсхъмаштылуазтӏ сара, йгӏашӏыспхьадзарын са ужвыгьи аратква, дшгӏамгӏвайсыз гӏалскӏгӏарын ауи хъара. Йсурат пхьадзара хӏыхъазла гӏатгарапӏ, ауат бзазара хцымта йгӏащаквхуштӏ. Йсурат йпхьадза хӏыхъазла хӏагӏарапӏ, Агача Мухӏамад хӏыгвква йырпхуштӏ. Швара швгӏаздзыргӏвытӏ ари апрограмма акӏвзыршауа йпоэма «Агача Мухӏамад йсуратква йхпахауа атшчӏвара». Алитература анйараква радиоанатор ауыла йхӏыргитӏ. Швымш бзихатӏ.